Bienvenidos a Titan Endurance. Hoy Tatiana va a correr. Yo no tengo nada que hacer porque la rutina de la página web no la podemos hacer. Y hoy no me toca CrossFit, así que hoy haré mis abdominales, yoga de calentar, yoga de estirar y el gel. En cuanto a dolores no tengo ninguno. El dolor del hombro, como suponía, era de las almohadas asquerosas que nos habían dado en casa de Tatiana. El pie sí que sigue molestando, pero eso es de los ganglios, así que pasando el hoyo. Y yo creo que por mi parte eso es todo, porque como hoy no tengo nada que hacer y son los abdominales solo, no tengo mucho más que contar. La página web no lo podemos hacer. Ya lo dije. ¿Estás o ignorándome o sordo? Las dos cosas. Yo por mi parte, pues en cuanto a dolores, no sé. Había sido como medio atontada. A mí me puedes susurrar. A la cámara no, que no te escuche. Nada, que estoy un poco como atontada, me toca correr 2 horas. y luego pues tendré que tirar yo un crossfit porque él no lo va a hacer. Chao.
eso es todo por hoy. Yo solo hice mis abdominales, así que como dije en la intro, no tengo mucho que contar. La rutina de la página web estaba pensando que no es solo por el remo por lo que no la pudimos hacer, también es que tiene bench press y el único banco que tenemos aquí es inclinado. Así que no hubiésemos podido hacerla aunque hubiésemos tenido remo porque necesitábamos un banco plano. Mis abdominales guay. Y creo que Tatiana tiene algo que contar acerca de su carrera y también, bueno, supongo que tendrá que quejarse de la rutina que hoy porque la hizo en casi el doble de tiempo que el otro día. No, el otro día lo hice en más tiempo todavía porque me rompí la barbilla y me quedé 3 horas en el suelo, así que no. Sí, pero si no hubiese sido por eso, hoy hubiese sido más lento. No. Deja de sacarme, tienes la manía, yo sé Tú que te me estás odias. más... Sí, yo te odio un montón, no te soporto, eres lo peor. Pero te estás masajeando. Bueno, pues en mi carrera yo estaba tan contenta corriendo, bueno, contenta. Estaba corriendo y de repente empiezo a escuchar en mis oídos una música de Star Trek y yo, ¿eh? Yo esto no lo tengo en mi playlist. Y era este señor llamándome, diciéndome que si me acordaba de que era 1 hora y media hoy y yo, no me jodas que tengo que volver para atrás follada como un animal. Y en este proceso, cuando termino de colgarle y toda la vaina, mi móvil empieza a hacer cosas chungas, lo saco y creo que en ese momento cuando saco mi móvil se me cayó el DNI. Lo que pasa que como estaba estresada y enfadada con el móvil, no sé dónde se me cayó y si se me cayó ahí realmente o se me cayó en otro momento, porque hoy los cascos me la estaban liando y yo era una cabestra y no sabía parar bien la música. Y respecto a la rutina, pues como estaba pisando mal con el pie izquierdo, me está doliendo el isquiotibial. Tibial. Tibial, ¿ves que no sé si es hablar? Va del isquio a la tibia. Ah. Bueno, pues que me está doliendo todo eso. Y luego los clics los estaba haciendo mal y me dolía la muñeca. Y que hoy no está haciendo un día muy maravilloso respecto al deporte, pero bueno, ya no tengo nada más que hacer esta mañana. Chao.